Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Nilip lakhain kwara phoke parlo phonglang so lokhiram kro gaubura supi juli kropi keso ningkan troksi kepangji CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kerap kacho hangpon. Lokhiram kro kangbura supi juli kropi keso ningkan troksi anlo keso kepangji pherangki atum kahomre damahut nangkache thanlo na tengki nili supia bang hemlo Charlie dunji pusi bidunlo hala sohut keso ke longchengke anokan avi kejang lapen nangbat chet bomlo nili tum se chelangji aphan chainong bi phak vo longlianta chejor laplo sitami un edetlo nonke se chelangji aphan hormule chojorjita kejorsi mowe pinlo lapen nilitum kedoadim ke hajira le chongda jita arnisi phokevet lasi nilitum ningche thenai ningkaching samnai karbyang arada phan kerap naya bang CM Dr. Tuliram Rong hang saraphan choningri lo nangra vektha nilitum aphan nangjin sotha nilitum borpung apir theke sungpik an lasi ningche theklong lo nangra vek popusi Tarapung Pendor Singh Tokbi Karbyang News Juli Kropi. Kiso ningkan ko an bagdo po. Ningkan troxy. 2016 ben di kiso. Nangli kaya aig lo ma. Kalang ma. Kiso ke long cheng bang ke nelo bang hem ke doden pen si long lok. Ke long cheng bang kan pan di yang pen. Skor ke don pen. Pen si long lok lo. Piningan bang ke pai ke doden. Ariya ke nganda hen ada niyom non bang. Bele kiso pamun tu lok ma. Lo no ta si ponye jakong ada lo. Ke hem ta ke duk hektik. Pula ya. Oka si ponye jakong ada lo. Tung kecuali ridon gang tung ada pulo. Ya hospital ke si ponye panta nilitum non lada ke borbung hawa ke. Ke develop na tu tak papi hoilang jo. Jadi tum dak pen hem pen ke si ponye panta jakong ada lo. Pasti ini lo ningi si the nai lo kecing hona sar. Tuliram sar pansi ningi si the lo. Nile tumapan nang jin sora nang rabu na sonte kecing nili lo. Lang di pansi. La bangsa kiso pan nili rab det misen po kusi kar ilo la pen nili tung kecilang keciluji anta awal saya videt lo prang lo pu daga lo maduai bang dong endun kubiras ka de la hai ki endun ta nili chanong jon janda ci yor lab lo aun ke ci yor yanda ci yor elo avidet lo bita ci yor de lo la pen long hong da ci yor de lo chanong da ci yor de lo avidet lo non ke jor ke lang ye hol mun bang ke non bang ke hem sila pu bikok lo Menmeji Lems pen lamklar ke pichok che pusi Japan hanse arong nimarli atum puthot lamklar che pipon. Kedam tang bithong reng thama arlo arkoi ni phai crazy Menmeji large area multi-purpose lamps along aban ration card along ateng pen akimi ration card along netlist kapalut pi along aphai pajum pideta puthak birta along pangdak det pen Menmeji Lamps member jole teron pen card holder atum lamps aphan akoi ki pike lam chobai puke jong dama puthak Japan hanse arong arat pen lamklar che pipon Nilitum aban a ration card ateng pen akimi ration card along aphai jum det pu lems along che than dam det pen aphai pa bat thuji aphan tami NRC nangji pu pen dunlo la pen tangka tami pi dunlo bon sitami ningka ni sira ibeng chong hong det aphi tami non anta aphai ki jum ateng si long bom lang la si pherang ki tami chopha ponang koklo la pen lems chairman along tami abatai chingki damlo bon sitami secretary la pen chairman atum chekoi seroi ansi palam detlo Chairman along dampen aphaya tengpen sanglong le puchi pu dampen monju ingleng pia phanke arkoi ni phai crazy arni penke aphaya teng chilong loklo lasi monju ingleng pi inut vera phansi net ing pu pichot ma puta karjupon pado lasi neli toma phan chobai punangke koike chokche lasi neli tom glam klar chi pinang koklo lam klar ka chi pi pon thualong tami puthot choning ri pon thulo bithong reng thama constituency local MSC mate Karbyang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan abana ration card aphaya teng sang chilong thuji aphan nangrap nangji pu choning report ji lem salong mane ani si 11 tarik ani sangkero nalam sini litum mane
Tini long dam lo je bhong sai lo athe nitum secretary long dam lo secretary bang pula oh chairman long le dam ingno chairman long ni litum dam lo chairman bang pu iglo oh net ini te nanti lo ni litum la so kam kecok pu pula mo chik lu pe ni litum han nang ignang pu ni bare bare ta ninjelo ani sida la son hak hak si ninjelo amat la son ninjelo pene na ninje dera kipeng ke aku nitum next a chiklo no la so chiklo bang ni litum sangchula dam lo secretary han pu lo ama kosan lo secretary sa pu lo oh lagi ni litum he masuk purua sok asang kong na litum hanai pinai ma lason sini litum ama ni litum bang pu lo na litum masuk purua sok ni litum hanang pitu pupe jadi je nitum siem long sita nitum dam nang kopo ba mohok sita nitume aku non siam nitume lasi parangkihan panang kok parangkihan ni litum ninje nang kok athima ni litum ta isi kavedet pensi nitume la so sangkat kilo ingmet athe nitum ta munira phaya teng sinai pu nitum ta la so dikara lam si nitum ta ninje cho mane lang tum han ni litum ington dam de ing tidam de lang aku ni gane si secretary han iglo angga secretary bang nang pu iglo oh nang tu kona ma dami damo hasining le dami nam nitu sining ke dam hale ke dam agide ke anisi nitum sang chulai dam hasidam alang li nang pupa me nei le di si hani litum han di si pen cingki dano pulo to kolonte nitum cingki po nitum modikar do nitum kelong le nitum cobai be nitum jo da bang pho phai do sita nitum hanang kelong ke nitum jo bang pho nitu NRC pinain telah NRC lo NRC ta pilo ni litu ingejo lason jo bang pho ben itum jo non da thom vet ve sini litum ke lo da thom vet ve lo la son sai de lo ka do ve ta nge ni litum ko son la son chobai puni li tan nang ki pulo la hai ke osomar gali lo ke hai ke hari hari ke dam pen man ni dipan bang ke anisi pen manang chok de chok ik de daman ampare jo non rata tumi salam bangท่านเองก็ซ่อนเป็นสิ่งจอกเด็ดมาสีนางอาจูโลมานี่เลยนะท่านังกอกโลกาลังลูกรูปเป็นดำอีกเป็นมาสีที่เลยจอกอีกเด็ดดำโลอันนี้ซ้ำนางจอกอีกเด็ดเลยมาดักตาจอกอีกเด็ดสิตานี่ละปุ่มแม่นนี่ดำเป็นจอกอีกดำมันนี่จิตตอร์โกโอลังละปานเสียร์แม่นลงนี่ลิตุมอัดดับพรังเป็นดำกรุ๊ปเป็นบาร์เรนางพิจุนมังพิจุนได้มานี่เลยฮัลอภัยเต็งเป็นลงนี่นางพิจุนนี่นางพิจุนได้ปุ่มลงไอ้นี่กี่ปนเป๊กคือสิibu ke chairman han koi tip lo mane chairman bang ai long le pulong te ani bang thura nang than thunu jalo la son than amat bare la tumching bai ma nang pider lo bene la nitum secretary ben chetor ko la son 11 tarikan ni hai ida man nitum la sultan nitum chairman han phone call chairman mane la lem sa chairman ida sing teron le hai la han ni nitum phone call bare lo la so phone man sini ni ke ko aman pun kolik lo chairman bang cek hadung oh nili hem sudan nili doai ke enam long sido ama nili bang porawe ama nili suki sana secretary han phone call lo ama nang li tum jok long ko na li tu la munira phai teng pen long pu sina mathari no ni bang sini bang porawe de lo long ko na li tu lo secretary bang ke nang tum chale nang li sita ni nang pitek the sini ni tahanang nama la sini di tumangka ining cilong hat lo alama nale tum jong hela nang kisida ni nagile ni hema song mana ni tum hanai chipini ni hema sang mana ni tum alang lia sang ni tum hang ide nama la si chairman sarhan chu ningring tung bang la son lo mana ni li tum han bang la so kam bang nang pacok sirang nang ko la ko lukan tuliram rong hang sarhan ta lalu ka chu ningri kan tung bang ke mane ni litum la kavedera arata tum han bang ke kelong nai hisap pen long nang ko impare la lan cholo ni ke lam ta pading ota thikhe de lo pot chun hingri rata ni thikhe de ni ram sa han ni da phaya te aman lo ni ram sa ran chini bo ni litum la da bithung nilip do khora bearong rong asar bidu bea hem ni phai krepli arni karbi aron barim bari the arnam ke the aphan ke thok ke jera semati chojon karklipon ada por phai trok pen kurusar long dili be borwa benar bela pen dowan along bari the arnam ke the aphan ke thok ke jera sai deng ponsi se karklipon tangcheng ponlu
R2P আছে Arnam Kethia Ahi I আছে Pampartok আছে Singchar আছে Birne আছে Arni আছে Sar আছে Thokjer pon etpen Bomut Vokan Longhong ang Thin Lapen Lang The Lang Pongan da Mesen me etpen si Jojon Karkli ahem photum Tirim Tera Maphan Sar an ke Thok Kejer pon Phusar Phisar Loksar ni Saralong Kuru Chingduk pon lo lapen Menu Mekan Borme Borkan Chehang Dunlu Tarapung Pendor Singh Togbi Karbi Anglong News Nilip Dokhora Berong Long Chujun kar pipinila so anapor nitum mesen pen lokan mul mesen pen pachun ponong lo sinon apor an bang ke nitum jitu kichu kijun asa dengan senang lo lapen ke penangan ani pen la so chujun ke pamanji phan jisi kedang bang dolo lapen ke non apor bang kado ta chini lo je isi laso karbi culture phan nimrokom dhorom puji pupin men kado istame laso reserve phan namte laso kira I phan kado with that kol kol hari adormo tunga tukrilo ada kapre dhorom muluk tame da man kitu du asi isi bada itu akisung bang akijoy bang lalo laban tu akisung bang itu nang namlo bulong te prang son risui jang tu mang kitu bang da an itu isi bang lalo laban ke aso aron ban kirim tumbang itu kar kipejo aron tang itu kirim tumbang hata sabu dak ki jun dak sabu thailam long asi nilining thelo je laso nili bulong kapre pangri pangdona program samedo labang chujun chumang kana program samedo labang pinili thosame labang sonil tuma he itu to khara berong dana tu rong asar nili tuma hem laso program chujun pen ke pachuna jok pen ke bang journey laso karbia culture aru se preserve protection kon ko labang aru se indang kon ko pusinilin pen ning thedam bang